Bini yagulo chini vice chairman. Oboni yagulo haino hai borom riwi chwng khum yapharna bagwi, borok kwnwino haino hai jono kaisa jono kaisa khai yapharo. Hai, sanani bagwi puila chini Kopilmoni Koloino ang jora yapharmani. Tipra Motha ni wngwi bwrwi mala sikla. Tabukbo chini da borok rok belai dala dabi, dabi tongo hinwi bor burao chini borokno kwbangma kobor swnamwi aro lama kasokha. Lama kasogwi borok kwbangma borokni dolo swnamwi BJP bai thansa wngkha. Boko borok sorkar achugwi chini hani bagwi boko tai kok de sa, saya bwle. Puila borok sao chwng BJP bai thansa wngwi chini hano chwng dabi khlainai. Boko tabuk dabi khlaimani khnaya bwle chwng. Aboni bagwi wansok di takhuk bukhukrok. Tabuk chini bwskango village council election. Tabuk chini o village council rogo 6 mas ni bagwi approval khlai kha. O 6 mas ni pore khai MDC, o ADC election wngnai. A election rogo chini village council, panchayat rokno chini japhao tonman khlai. Chwng nwng kwchak, nwng kuphur, nwng kwkhrang hinjagwi je chini manthai ni mutabik ma bak lainai. Tabuk seklai tongo borok lachiya, ADC o borokni sorkar kwrwi, hai phano borok lachiya. Panchayat, village council panchayat rokno chwngno seklai, seklaio. Hai phano chwng kuno somoi ukologo thangya, chwng borokno bo kiriya, hai phano chwng bai chwng warlaiwi. Purbo bokta kwbangma kokno salangkha, dirgo chini thangnai lai thangnai saloni itihas, tei bortomano chwng tamo wngwi tong, tamo choli tong, abo jotono chwng practically mokol baithang nugwi tongo. Aboni sathe sathe bobishoto tamo wngnai, chwng kintu tabuk uansugwi maya kho. Thangnai salo kaisa meeting chwng achuk laimani bisingtwi chwng aro thaisa thaini kok salaikha. Ang a dino kaisa example rima tongo, chini borok bobisot uansukna rwngya. Asole chini borok bobisot uansukna de rwng, rwngya. Chwng abo proman khaina thangkha khe, chwng kwbangma samungni bisingtwi, tongmung chamungni bisingtwi chwng proman riwi mano. Chini lifestyle naikhe kheno sai mano je chwng bobisot uansukna kwrwng de kwrwng. Phiyaba ang kaisano example rwi sanai, ang a dino bo sakha, tini bo ma sanai. Tamo hwnkhe ba tini baksa kwtal borok tongo, a dino a kokrokno khwnaya phano wngwi mano, tini borokno bo ang sai khwnana muchugo. Chini borokrok bobisot uansukna rwngya, chwng ganti nokni simi sai mano. Kwbangma jaga tongo, sai manani, hai phano obo wngkha sobse simple example, mane sobse kwlai sinani je chwng bobisot uansukna rwngya. Ganti nogo hapkha kheno sai mano je chini bobisot uansukmani bwswk jora twi tong. Bises khai oro bukhuk jwk rok bang. Bukhuk jwk rokno ang samano. Oro jara bukhuk jwk tongnai rok. Tini phungo mai mui songwi chai phaikha. Phiyaba sarigo tamo songwi chanai uansukjak tong sagradi. Mwnwi laio, masa, masa mangnwi. Tar mane, sarigo tamo songwi chanai uansukjak kwrwi. Hai nung ble? Bwswk, somoi bwswk nang? Phungni 7ta 8ta o songwi chakha hwnkhe, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4ta rogo hai hai songlaio, sarikni bagwi. Tar mane 6, 7, 8 ghonta. 6, 7, 8 ghonta ulo ganti nogo tamo mui songwi chanai, abo se uansukjak kwrwi se. Hingke o jaga o sadharon ghonta se pheruk. O ghonta o se uansukmung kwrwi. Khwna tamo khlainai abola bad se. Khwna tamo songwi chanai oro kebo idea da tong, uansukjak kwrwi. Soni tamo khainai kwrwi. Sapta kaisa pore tamo khainai kwrwi. Phiyaba kuwai chara kaisa kai rikha hwnkhe 6, 7 bosor pore bwthai machanai abono saimanai. Hai da? Abo khe natural. Abo kai rikha mane abo phol machanai jotono sio. Kintu a je kuwai kaimani abo bobisot uansukmung kwrwngni kok ya. Kobor phano kuwai kai rikha hwnkhe bo saimano 6, 7 bosor pore bwthai manai hinwi. But kwkrwng rokni samung kuwai kainani ya. Ang tamo sana nai, ang sana nai mani khe hai se, chini uansukmung bobisotno twiwi kwrwi. O bobisotno twi uansukmung kwrwini bagwino chwng dirgo 70 bosor thwngjak kha. Tabuk bahai khe chwng uansukmung, chini uansukmungno bahai khe chwng develop khainai, bobisotno twi chwng bahai khe uansuknani swrwngnai, obo sana thangkha khe ang obono sana muchungo, ganti nokni simino chwng ma chenglai sinai. Ganti nokni simino ma chenglai sinai. Practice. Cherai masano jodi hothat khe nursery school o poriya khaiwi, balwari school o poriya khlaiwi, class 1, 2 bhorti khai rikha hwnkhe, aro jara master khainai borok simi se saimano, aro tamo osubida wng, tamo problem face khai. Sei rokom no chini borok, sadharon borok, uansuknani rwngya hwnkhe, o jaga neta simi, jara neta wng tongnai rok borok simi se saimano. Tamo somosya wng. Jemon tabuk ang MDC wngkha, ang saimano. Je MLA wngkha, bo saimano. Tabuk o jaga duita se different. Kaham tei hamyani. Borok kaham hwnkhe bo nono kaham khe twi dului guide khainai, phwrwngwi tlangnai, siriwi tlangnai, o jaga gotala wngwi tongkha, o jaga rang chajagwi tongkha, oro develop wngwi maya tongkha, o jaga omo phano hai khe ya. Ar borok sitra khe ba nono huiwi bo pholak pocket bangmani se upai kwrwi. Suitcase bo tongkhu. Koti koti ni note suitcase bisingo dawi kwrak. Tala ri rinai, tei naitugwi tikhlai maliya. Kaje, rajnitik bhabe MDC, MLA wngnai rokni, borokni kunu guarantee kwrwi, but 5 bosorni bagwi simi le borokni yago jora tongo. Ei 5 bosoro je khlaimani phol abo agami 5 bosoro proman mannai. Omo kok ya je dirgo 50, 60 bosor, 100 bosor tongwi ma thangnai. Phiyaba jonogon sotorko wngkha hwnkhe, jonogon sikha hwnkhe, kaham hamya choose khainani rwngkha hwnkhe, jonogonni upore se nirbhor khlaio, o phona bono koi bosor chwng tonnai. Aboni bagwi ang sana muchugo, jara netarok, jara MDC wngnairok, jara MLA wngnairok, borokni yago khomota ya. Khomota hwnkhe jara oro achuk tongnai sadharon jonogon norokni yago se. Aboni bagwi norok sinani nangnai, swrwngnani nangnai, bobisot uansuknani rwngna nangnai. Hinkhe tabuk sadi ano, jara oro bukhukjwk tongnairok, norok bobisor uansuknani ganti nokni simi swrwngnai de swrwngya hai. Swrwngnai na bwle? Hinkhe le khwnani simi practice khaisidi. Sari horo, tini sari horni simi practice khaidi. Tini tamo mui chanai, muya kudok, wahan mosdeng jespan chawi khwna phungo tam chaphinai uansugwi thudi haisi. Practice. Ang kubui kok sao bo practice ma khainai simi. Jara chakiri khainairok, borok hwnkhe tai kisa develop wngo. Actually develop bo jaga wngba. Uansukmungo se develop wngo. Physically kisi kachak phano chumui tongdi, abo kunu somosya ya. Somosya.